Bismillahir Rahmanir Rahim. Mui onorar samne Suratul An'am 70 nombor mula onorar samne boyan goijjum. Ehón onora só. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, ki mui Allare baade illang horukkún cisore dahitum, ziíne añáráre honó faida nodibó, honó nuksan ó nogoríbo. ونرد على أعقابنا, añárar fismikká añáráre Allaye hedayet gorónor baade añáráre fírai diya zaibóre, arekbar murtad banai diya zaibóre. Añáráre Allar Kuran ibá loibálla toufik diye. Ehón añáráre Allar dinottú arekbar wafes leda zaibóre, nizor baf dadar nizor dórmo mikká. كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران. Tóile utar moton óibo zaré hoóre cóitane ade fille zominor mazé, te áiran ói giyói, te óran ói giyói, honó mikká rasta nofar. له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. Héttamma hítalla bili ki? Horukkún fuañijja ókkol asé hítare dahádde. Añáragan hedayot, añárar hedayot torof aiyó, añárar hedayot torof aiyó, dawot der. قل إن هدى الله هو الهدى. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, ekmattoro Allar hedayote hedayot de. Tuáñra hár woktor mazé tuáñra Allar hedayote dóri tákiba, Allar hedayot baade honíkkar hedayot nodóijjo. وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Añáre hókum gorá giyé Robbul Alamin Alla bili serendar óibolla, yáni Robbul Alamin zin hoói iman loibolla. وأن أقيموا الصلاة. Añáre hókum gorá giyé solat, ki hín loi solat kaim goríbolla. واتقوه, híbare dóro. وهو الذي إليه تحشرون. Híbar torofe tuáñráre hácor gorá zaibóre, jama gorá zaibóre. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق. Híbaye asman ókkolore zominore hókor sáte baniyé. ويوم يقول كن فيكون. Zedin hoóre híbaye hoóibo, ói zaito hoilé ói zaibói. قوله الحق. Híbar hotá hók. وله الملك يوم ينفخ في الصور. Híbar badcáhot solibóre zedin suror mazé nofok gorá zaibo. عالم الغيب والشهادة, híba óilde ki gura gaibore zanoiya, házerore zanoiya. وهو الحكيم الخبير. Híba óilde bicí hékmot wala, bicí hóbor rakóiya Allah subhanahu wa taala híba. Tóile báiyain ókkol, añára ki failam be? Ki Allare baade ar illang horukkún cisore añára dakaitam, illang horukkún cisore añára dakaitam, zine añárare faida nodibo, añárare honó nuksan nogoribo. Híllang horukkún cisore añára dakaitam. Ó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añárare Allaye hókum diyé de hár woktor mazé Allare dakaibolla. ادعوا ربكم تضرعا وخفية. Tuáñrar Robore dakó, doóñr gorí, doóñr gorí, asté gorí. إنه لا يحب المعتدين. Hámaha híbaye zitara hód tajawuz gorí asé, Alla baade oinno kiyóre dakar, híinore muhábbot nogoré. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Zominor mazé tuáñra oinno kiyóre dakiyadde zominor mazé, zominore islah gorónor baade tuáñra fosad nogoijjó. وادعوه خوفا وطمعا. Híbare tuáñra hóufor halotor mazé, acár halotor mazé tuáñra híbare dakó. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Hámaha Allar rahmot óilde muhsin ókkololla beca beci koribor mazé. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. Tuáñrar Rob híba honnúa? Híba Allah subhanahu wa taala hoódde híbaye óilde háwa ókkolore kúckobori tuloboré híbar rahámot zot dibar age di fara. حتى إذا أقلت سحابا ثقالا, yahá tak zettámme bári bári fusá ókkol tulé, niyúla ókkol tulé, سقناه لبلد ميت, mora zominor tolla mikká de hédde lezam híinore, فأنزلنا به الماء, mi híin loi, híin sahab híin loi, niyúla híin loi, faní ókkol mi nazil goróm, فأخرجنا به من كل الثمرات, mi faní híin loi hár kisimor fol ókkol mi hóre bair gorónge, mi Allah híba. Híba óilde tuáñrar Rob, híbare tuáñra ki goró? Dakó. كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. Mi idikka murda ókkolore añí hóre bair goijjum de, take tuáñra iínottún mi hóre Niyóla ókkol, háwa ókkol dibáre, niyóla ókkol tuliyadde, illan zot diyadde, illan ki sokko fol furut ókkol bair goron be, yián óilde tuáñrar inottún tuáñrar nosiyótore kobul goríballá. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه. Ziyán de bála zomin asé, híyane hoóre nabatat ókkolore, gas gusóla ókkolore, Allah híbar Robor hókum loi hoóre bair gore. والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. Ziba ziyán hóraf zomin asé, yíane hoóre bair no gore, ekmatro zot dile yó bair gore de. Suwa dán ókkol, suwa cis ókkol, gula ókkol. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. Edikká ami ayat ókkolore gure gure boyan gorór modde zitara cúkuriya goríya koum asé hínolla. Ibá Suratul Araf modde, ar uggwá Suratul Gafir modde Allah subhanahu wa ta'ala formar, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Tuáñrar Robe hoiyé de hí, tuáñra more dako, mi tuáñrar duare kobul gorim. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Zitara hoóre mor ebadottún borai goribo, ankaré mi hínore jahannamor modde zolil goriyadde mi dakhil gorim. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه. Tuáñre hon Allare, hon Robore tuáñra dakebálla hoódde, tuáñrar Rob óilde híba honnúa hoói faronne, híba óilde Allah, zibáye tuáñralla raitore gorí diye, لتسكنوا فيه, ér modde tuáñra aram goríballá. والنهار مبصرا, dinore gorí diye, dekóiya banai diye. إن الله لذو فضل على الناس, hámaha Allah óilde manúic ókkolor uore fozol goríya, ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Lekin Allaye asé ki, manúic ókkolor uore Allaye tará gorédde hínor modde Allare no dakiyadde, oinno kitab ókkol loi tará oinno kiyóre dakadde hínor modde Allah óilde manúic ókkolor fozol gorédde, lekin aksor maincé yíanor modde ki no gorér, fozol gorédde yíanor modde cúkuriya no gorér. ذلكم الله، ذلكم الله ربكم. Ín hone gorér beggún ham ín, beggún gorédde Allah, zibá tuáñrar Rob óiba, tuáñrare tarbiya dibore, tuáñrar akhlak banaibore, tuáñrar asé adat, tour tarika, akida beggún dibore híba hone tuáñrar Rob híbaye. Murobbi hare hare hoó, zibáye adat, tarika, akhlak wagaira sob kissú de híba, híbare hore ki hoó, murobbi hoó. Yaiyo zibá Allah asé híba óilde tuáñrar Rob de híba, tuáñrar tour tarika, akhlak, muasharat wagaira beggún goríbor zibá din dibo híba honnúa, tuáñrar Rob híbaye. خالق كل شيء. Híba óilde hár cisore banoiya. لا إله إلا هو. Híba baire ar uggwá nai. فأنى تؤفكون. Tuáñra hí Allare no dakiyadde, tuáñra hon mikká zor gore firiyadde. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. Edikká hore Allar ayatottú utára hore firi dibo gore, zitara Allar ayatore inkar gore, itara óilde firi dibo gore. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا. Allah aró dolil der, Allah híba honnúa zibáye tuáñralla zominore korar banaiye. والسماء بناء, asmanore sot banaiye. وصوركم فأحسن صوركم, tuáñralla tuáñrare bála gorí toswir goijje. ورزقكم من الطيبات, bála bála rizik ókkol diye. ذلكم الله ربكم, ibá óilde Allah, ibá tuáñrar Rob ibá, híbare Rob mani lo. فتبارك الله رب العالمين, beci baborkot Allah ibá, zibá tamam jahanor Rob ibá. هو الحي, híba óilde zindare, لا إله إلا هو, híba baire ar uggwá nai. فادعوه مخلصين له الدين, tuáñra híbare dako, híballa dinore hálos gorí, híbaye din di fariye, híbare Allare dako. الحمد لله رب العالمين, tamam tarif Allalla zibá tamam jahanor Rob. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. Aró Allah subhanahu wa taala, ai Rosul, tuñí koumore hoó de, more mana gorá giyé, tuáñra zin Allare bad diya de, tuáñra zare dakor, hínore ebadot goróntte more mana gorá giyé. لما جاءني البينات من ربي, mor Robor torofottú dolil aigiyé mor hañsé. وأمرت أن أسلم لرب العالمين, more hukum gorá giyé Robbul Alamin Alla surrender óibolla. Ó báiyain ókkol, iín óilde Allare dakebor, Allar kitab ibá loi Allare dakebor dolil ókkol iín onorar samne añí pec gorídde muktalif ayator zoriya. Onora iínor zoriya Allare sino, Robore sino, siniyadde híbare dako, híbar ebadot goró. Tarfore ki hoór? الله يعلم ما تحمل كل أنثى. Allaye aró uggwá ayator maze, Suratur Ra'd ayator maze, Allaye óilde hár maiyafuain ókkole feror maze ki lodde hín híbaye zane. وما تغيض الأرحام, rehem ókkole ki kom gorédde, mane horkun addinna dar gore híbaye zane de. وما تزداد, zin rehemor maze beci ór, iínoré Allaye zane. وكل شيء عنده بمقدار, hár ciz gore híbar hañsé andaza etebare goijjá. عالم الغيب والشهادة, íba gaiboré zaniya, háziroré zaniya, الكبير المتعال, íba óilde bicí dhoóñr, íba bicí boijja, سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. Tuáñrar bútottún borabor zitará kouloré asté gorí hoibó, zibá dhoóñr gorí hoibó, beggún Allar hañsé ek dhoilla. ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Zibá raitta luwai luwai adde añáre, adde asé dinor mazé amfam añáre, ín beggún Allar hañsé ek borabor. له معقبات من بين يديه, íballa bóli ki asé, íbar agottú yó manúic íbar agottú yó paháradar mutayin goijjá asé. ومن خلفه, íbar fisóttu yó paháradar mutayin goijjá, يحفظونه من أمر الله, Allar hókum loi híbaré hefazot goré. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allaye hefazot goijjá, firista mutayin gorí donor bawujud yó honó koumor hálotoré bigiri no de, zetókkon bóle hítara nizor hálotoré no bigire. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. Allaye honó koumor sáte burair erada goródde óite óile yían rod gorí honikka nái. وما لهم من دونه من وال. Tarálla bóli Allah bare honó basoiya woli tákito no. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا. Híbaye tuáñrare bijilire dahádde, hára dek. Zibá hóuf adde tamam mede, zot mane tuáñra ibáre yíanor acám mede, mane dorom mede, tarfore zot dibáre yíanor acám mede. وينشئ السحاب الثقال. Dhoóñr dhoóñr, mane bari bari fusa, ya ókkol, sahab ókkol, niyul ókkol tule foida gorédde híbaye. ويسبح الرعد بحمده. Ra'de húra deba hoódde híbaye húra Allar hámdor sáte tosbí boyan goré, والملائكة من خيفته, ar firista ókkole yó Allar doror zoriya tosbí boyan goré, ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله. Ar táral ókkolore Allaye difara, híbar bondá bídire tarfore sa, tarfore foóñse, di hálotor mazé tará Allar mutaallik zogora, Allaye hídukkún gorónor bawujud yó firista ókkole yó Allar hotá manedde, tarfore ra'at yó, tarfore táral yó Allar hotá mane, mane ki, ki yó, táral yó Allar hotá manedde, Allaye zeri difara hé, ze foóñsedde. Hítara beggúne dekí bari yó Allar mutaallik tará ki goré, zogora goré, وهو شديد المحال, íba óilde sókto azab diya. له دعوة الحق. Híballa óilde híbare maton nan óilde hók dawot de, والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء. Zitara Allah bare zinore dakar, iíne hore honó cisore juab di no faribo, إلا كباسط كفيه إلى الماء. Ó zitara Allare bad diyadde, zitara dakar híinor mesal hodirong hoibo na, uggwá maincé nizor át loi de lamba gorí de fanir mikká, fanir mikká engá lamba gorí de táke fani tar galar mazé foóñsibálla, zubanor mazé foóñsibálla. وما هو ببالغه, tar zubanor mazé no foóñse. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Kafer ókkolor awaz, ze matar, íba kissú no, ekmatro gumrar mazé. Hámica magi faribólla kissú no faibo hítattún. Lekin Allah subhanahu wa taala híbaye óilde ki, híbare matar nan hók, híbare maile din mone híntu faiba. ولله يسجد من في السماوات والأرض. Allalla bili asmanor mazé zeto kissú asé, beggún Allalla ki gorédde, sójda gorédde, طوعا وكرها, kúci gorí nakúcir mazé, وظلالهم بالغدو والآصال. Ar híinor saya ókkol beinna adde háñzainya, Allalla bili ki gorédde, kúci adde nakúcir mazé, beggún Allalla sójda gorédde. قل من رب السماوات والأرض. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, asman adde zominor Rob honna? قل الله. Ai Rosul, tuñí hoói do koumore, Allah óilde ki re, asman zominor Rob de. أفاتخذتم من دونه أولياء. Ki tuáñra Allah asman zominor Rob ói bari tuáñra Allare bad diyadde di dusto ókkol banaiyo, لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. Hítara nofsolla fura nafa nuksanor malik no. قل هل يستوي الأعمى والبصير. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, ki andaiya adde zitara Allare asé sob kissur malik mane híba loi, ar uggwá asé ziba kissú no dehér andai, íte loi ek borabor óibo? أو أم هل تستوي الظلمات والنور. Ki andari adde nur ek borabor óibo? أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه. Ki yáto zitara Allalla córik ókkol banaiye, híine hore banaiyére Allar moton gorí, Allaye di asman, zomin, sob kissú banaiye, inor moton iníyo banaiyére, فتشابه الخلق عليهم, itarar fore ki khalqa mushtabih ói giyé. قل الله خالق كل شيء, Allah óilde hár cizor khalik óilde híba Allah, وهو الواحد القهار, híba óilde ki, híba óilde ekela beggúnottú bála galeb Allah subhanahu wa, báiyain ókkol. Añára tóile Allah bare añára honikka daki no faijjum, kiyólla Allah bare zerukkún asé, iíne honó nafa nuksanor malik no, ekmatro Allah óilde híba nafa nuksanor malik de. Híba só onora uggwá Ibrahimor kahanir zoriya ziba dawot diye koumore, híbar zoriya onora só. Allah subhanahu wa taala, واتل عليهم نبأ إبراهيم. Tui tarar fore Ibrahimor hóbor ore tui hore ki telawot gor, إذ قال لأبيه وقومه, zettómme nizor bafore adde koumore hoiye, ما تعبدون, tuáñra hon cizor ebadot goró de? قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. Tará horókkun sónom baniyadde, híinor etekaf boicce, híinor ebadot gorá cúru goijjé. Sónom, íin horókkun maincór cekolor mazé, ziín manúic duniyattú guzori giyé, híinor cekolor mazé baniyadde, híinolla etekaf boi, híinor hotá horókkun baniyadde, tará ki goré? Ebadot goré. قال هل يسمعونكم إذ تدعون. Yáttu mazé Ibrahime fusár loiye, tuáñrar hotá fúne, zettót mazé tuáñra dak do híinore, أو ينفعونكم أو يضرون, yáto tuáñrare faida de né, yáto tuáñrare nuksani gore né. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Koume ki juab de, bolke añára baf dadare irikká gorédde lak faiyí, hí etebare añára gorídde. Ó báiyain ókkol, añára yó, añára ziín buzurg ókkolor, ziín Abu Hanife leikké, Cafiye leikké, Malike leikké, Hambali leikké, ziín buzurg ókkolor kitab ókkol loi añára forir, hál iínottú honó ekkán magilé, hál iíne honó añárar hotá fúne né, yáto iínore añára faida di fare né, añárar zittúra musibot ókkol aiccé duniyar mazé, Arkanor mazé, iínor mazé añára musibotoré uddár gorí faribó né, añára honó nuksani foóñsai no faribó báiyain ókkol, bolke añára baf dadare irikká mani aiyédde lak faiyí, hí etebare añára gorídde. Iín honó dolil Kuranor mazé nái. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون. Yáttu mazé Ibrahime ki hoó, tuáñra di, tuáñra ki gorór, ebadot ókkol goró, أنتم وآباؤكم, tuáñra óite loi tuáñra, آباؤكم الأقدمون, tuáñra foila baf dada ókkol, فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. Iín óile beggún añár ducmon ókkol, beggún Rabbul Alamin íba óile ki añár dustó re. الذي خلقني فهو, keéngorí Allaye faida de onora dekón, híbaye hoóre añáre banaiye, híbaye añáre hedayot goríbo re. والذي هو يطعمني ويسقين, híbaye añáre hábar de, híbaye añáre pilabar de, híbaye. وإذا مرضت فهو يشفين, zettót mazé añí mori ziyum boi, híbaye añáre cefa dibo re, añáre gom goríbo re híbaye. والذي يميتني ثم يحيين, híbaye añáre maribo re, híbaye zinda goríbo re, firi zinda goríbo re híbaye. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين, híbaye óile more, mor gunáre maf gorí dibo re kiyamotor din, mui yiánor ki gorómor, acá gorómor. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. Ya Allah, tui more hókumot dan goró na, more salihin bútottu lahek goró na, héen gorí Ibrahime ki goijjé, dua maiggé. Ó báiyain ókkol, Allah bare zirukkún manúic ókkole aijja fuñsa goré, Allah bare zirukkún dakar, Allah bare zinor ebadot goré, zinor hotá motin sole, iíne honó nofa nuksanor honó malek no. Ekmatro Allah óile nofa nuksanor malek de, tóile añárattú daka foredde óile hare dakaiyum de? Ekmatro Allahre dakaiyum de. Allaye keéngorí dakaibó? Kitabor maiddome. Allaye ze kitab nazil goijjé añárálla, asmanottú í kitabor maiddome Allahre añára ki goijjum de? Dakaiyum de. Allaye ze torikale dakaibálla hoiyé, hí torikale añára ki goijjum de? Dakaiyum de. Aró uggwá ayator mazé Allah subhanahu, إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم, hámaha tuáñra ze Allahre bad di tuáñra dakor, iín óile tuáñrar boton horukkún manúic. فادعوهم, iínore dako, فليستجيبوا لكم, tuáñralla juab de né só, إن كنتم صادقين, tuáñra zodi sócca ódde óite óile. ألهم أرجل يمشون بها, ki manúic iín ziín tuáñra ebadot gorór? Tuáñrar moton manúic horukkún ebadot gorór de, aijja Bin Baz, Nasiruddin Albani, zinor hotá loi añárar asé ki gorí ebadot gorí, Abu Hanifa, Cafi, Maliki, tarfore Acraf Ali Thanvi, wagaira zirukkún manúicor hotá loi añára ebadot gorí, iín honó añárar moton horukkún manúic, iín honó añára matele honódin juab di no faribó ítara. ألهم أرجل يمشون بها, ki ítaralla théng asé né ziín añáradde, أم لهم أيد يبطشون بها, ki ítaralla át asé né ki ziín miri ói giyói, ziínolla ítara áte dóredde, أم لهم أعين يبصرون بها, ki ítaralla suk asé né híin loi dekédde, أم لهم آذان يسمعون بها, ki ítaralla han asé ziín loi fúnedde. قل ادعوا شركاءكم, ai Rosul, tuñí koumore hoó de, tuáñra curakáre dakibálla hoó. ثم كيدوني, fir asé molla bili ki goró, tuáñra kaid goró, tuáñra molla bili cal ókkol goró, tuáñra molla bili ki goró, cal goró tuáñra. فلا تنظرون, tuáñra more cómoi no diyó. إن وليي الله الذي نزل الكتاب. Añár woli honnúa hoibar né? Ekmatro Allah, zibáye kitabore nazil goijjé. Allah, Kurane Kerim zibá nazil goijjé, híba óilde mor woli re. وهو يتولى الصالحين, híba óilde salihin ókkolore dustó bandé. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. Ar ziínore tuáñra Allare bad diya de tuáñra dakor, iíne tuáñrar nusrot gorí no faribó, tuáñrar modot gorí no faribó, ítara nizor nofsor uore nize modot gorí no faribó. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. Zodi se tuñí hítara dakor de óite gele hedayot torof, ítara no fúne. Tuáñr mikká sai táikke hílan dekíba tuñí. Tará no dekér. وهم لا يبصرون. خذ العفو, tuñí hore maf gorí dibi, وأمر بالعرف, uruf modin amol, uruf modin hukum goró, وأعرض عن الجاهلين. Jahil ókkolottu ki goró? Erad goró. Ó báiyain ókkol, añára keén goille Allare razi gorí faijjum, añára keén goille Allar hañsé rozamondi hásil gorí faijjum. Ín beggún Allah subhanahu wa taala añáráre dehé de, añára zodi se híllan gorí gorí de, de óile Allah subhanahu wa taala añáráre kamiyab goríbo. Ó wokto lamba óiye, añí iddúr hótom gorí, ar uggwá mede. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.